Ami ta Gerrit Schotte. Laga nos tur ta di akuerdo ku un kos, nos situashon na Kòrsou por ta mihó. Bo bida tambe por ta mihó, pasó un mihó Kòrsou ta posibel. Skucha nos tur djamars anochi di nuebor pa diesor, tur djaweps di ochor pa nuebor i tur djasabra di ochor pa nuebor di anochi riba Radio Mas 99.7 FM. Bo por mira e programa aki bibu online via ustream.tv strepi channel strepi Schottegerrit. Skucha i permití nos kompartí ku bo dikon un mihó Kòrsou ta posibel. E pueblo di Kòrsou asina ei mes. Un pa bo, un p'e. Felis mainta, awe djasabra shete di mart 2015, live un bia mas for di sede di MFK, aki na na Saliña, Lindberghweg, ban di Studio 99. I awe shownan un bia mas tur e dos autonan nobo nobo, marka Great Wall pará dilanti nos ofisinanan. Specialmente pa abo riba bo dia liber, riba bo dia cu bo tin un par di ora pa bo dedica tempu na cosnan cu den siman bo ta un chance, well, e lot cu nuebe di april awor aki aki 30 dia, 32 dia, aki 32 dia abo por ta feliz ganador di un auto nobo. Un auto nobo full ekipa kaminda den prome premio nos tin un auto kuater porta, un auto pa famia, amplio, grandi, bo por kompar'é ador di tamaño Toyota Corolla? Si, un Toyota Corolla. Anto e ta un Volax C30 Great Wall blanco full ekipa, automatic, power window, tur e kosnan ku bo por pensa ke tin. Di manera bo sa Great Wall ta e marka pero motornan ku nan ta usa gasolin ta marka motor Toyota. Ke men den e kaso ki un outo full ekipá promé premio i e di dos premio un hòmber bunita. Nan adora di outo koló blou masha bunita mes apart. E outonan ei nos a kaba di. Pasa via mensaheria, via WhatsApp aworati tambe un potret djawe meinta dje autonan i bo por weta esunnan ku en todo kaso nos tin riba nos grupnan, bo por weta dos autonan pará dilanti sede di MFK i abo ku ta riba kaya awor aki. Drop in. Yega Saliña, un invershon di sinku florin, bo ta ranka e number preferí, e biyachi ku bo tin ta hunga años, bo number di auto, Kombinashon di bo fecha di nasementu ku bo edat. Shownan, Lokual yega na bo mente i ku no dado momento, dia nuebe di aprel awor Dios lo obra i duna bo e oportunidat di gana un outo nobo. Esaki ta e dos promé outonan di aña 2015 i asina ki nos a kuminsá nos aña 2015 un bia mas brindando oportunidat pa famianan den nos komunidat bibando den situashon Difícil caba p'e último 26 lunanan, nos ta duna tog e oportunidad p'e legria ei drenta den bo cas na momento cu riba e dia nuebe di april 2005 awor nos lo yama bo den e programa di Morgen na Radio Mas 99.7 FM bandi caré di dos or, dos or y cuarto y bisa bo, Señora, bo ta feliz ganador di e prome premio cu ta un Great Wall Volex C30 i esei ta bai sosodé djaweps dia nuebe di aprel i tambe nos lo hasi un di dos famia kontentu na momentu ku nos lo anunsiá e di dos outo. Shora awe mainta mi ke kuminsá un tiki diferente, ta un regalo ku mi a haña den kabamentu di aña. Hopi bia hendenan, Ki mi regalá Gerda? Segun mi, lokual e ke, e ta kumpr'é. Kiko e no tin den su kas? Wèl, e e lokual ku e hende aki a duna komo regalo ta un buki ku ta relatá kada dia di un aña. E ta bisa bo kada dia. Mas Sabio. Reflexiones de inspiración y sabiduría. Bon dia. Nan a cuminsa drenta caba. Ta bay suerte. Mi ta strobá bo, mi ta tende bo di auto. Si bo ta sigui tende mi live awo aki. Mientras tanto bo ta ranca bo lot pa bo gana bo auto. Pero aba mi tuma mi yabi mesora mi tin tempu. E yabi ta kinan. Ta kla anto, ta kinan. Señor Van Heyningen, pero bo mes lo ta comprende cu mi no por entrega bo sin cu e sorteo tuma lugar dia Ta nuebe ke di april. sey, tin un cos fout aki banda. No, tin un cos fout si nos duna bo así. Bo ta bo ta bay haci manera Monty. Ah, e prome aña da e lantra Monty cu e bay cu nen bin bek cu nen. Don Eduardo, ranca bo lot, anto nuebe di april Dios lo obra. Sí, shonnan. E persona aki, un hende special den bida di mi casá, di mi señora y tambe mi persona, a regalá mi un buki pa mi lesa. Cada dia tin un pagina pa bo lesa. Anto bo sa e paginanan tur dia mas y mas ta birando hombo. Wak ke a pasa we? E ta relatá bèk na lokual mi a lesa meinta na mi pika. E no ta e Beibel, pasobra e Beibel mi tin e kaba na kas. Esaki ta un buki, un ekstrakshon di susesonan papiá na un manera masha masha interesante relatando bèk na e Palabra di Dios. Esun djawe ta bisa lo siguiente, Levántate, lanta. Riba un dia, Hesus a kontra un persona paralisá, paralítiko. E persona aki tabata pidi limosna, e tabata pidi, ya, riba kaya, e tabata pidi pa nan yud'é ku sèn. E tabata drumí serka banda di un vijver na Betesda. Wardando riba un hende yega pa yud'el. Hesus na momento ku el a wak-e, el a kompadesé di dje. Anto el a bis'é, Dios semper ta kompadesé di personanan paralisá, paralítiko, pasobra un bida sin movimento ta kasi un bida vegetal. Soñonan, plannan, espektativa tur ta kaba na frustrashon i inersia. Hesus a aserká n'e paralítiko i el a bis'é, Levántate, lanta, toma bo lecho i kana. Den un instante e hòmber a kuminsá i a kuminsá bula di alegria. E tabata curá. A den e preciso momento den bida ei, un bida nobo a cuminsá p'e. I e ta sigui bisa, Tin hopi hende den e mundu aki awe drumí den nan bida. Personanan cu ta drumi I tin un soño di mediokridat. Hende bon, sinsero, ku ta sufri di un teribel enfermedat di konformismo. Personanan ku ta skonde tras di e argumento di ku nunka nan tabata tin oportunidat brindá na nan, lubidando Ku oportunidat no ta kana yega su so. Ku ta presiso buska nan. P'esei Salomon a puntra, Te ku ki dia bo ta keda drumí? Ki dia lo bo lanta for di soño? P'esei e verbo lanta, levantarse, ta original ku ku ta signifiká, entre otro kosnan, akontesé, lokual ta bai akontesé den bo bida. Un akontesimiento ku ta un echo i un realisashon den bo bida. Por tanto, e ta un invitashon pa bo lanta. E ta invitashon pa bo akontesé kosnan den bo bida. Na lus di e teksto djawe, hopi hende no ta sinti nan mes realisá pa e simpel echo ku nan tabata ta drumí mientrastanto otronan tabata trahando. Den e sivilisashon aki no tin lugá pa hende flo. Algu ku por ehèmpel tambe Henry Ford tabata kustumbrá di bisa. I e e e eskritor ta skibi ku e lo bisa mesun kos, pero di otro un forma. Den e sivilisashon aki por ta tin lugá pa flónan, pero nan no lo tin siguridat, ni tampoko nan no lo ta den e galeria di viktoriosonan. Viktoria ta e rekompensa di trabou. Pasobra e ser humano gusta Pasobra e ser humano gusta i lo ta tra e píldora dor di inventá diskulpas, rashonalisá anto tira e falta na e gobièrnu, na desempleo, na inhustisia sosial i no aseptá e simpel echo di ku semper tin trabou pa esun ku kier traha. I e ta bisa nos awe, No drumi. No spanta ante e desafionan. Si bo ta herí i lastimá i sin gana di lucha, rekordá ku semper Hesus tin su mano ekstendé na bo, dispuesto na yuda bo. Kada dia ta un página den blanku butá dilanti nos pa nos skibi e historia di e dia ei di nobo. Floho, te ki dia lo bo keda drumí? Ki dia lo bo lanta for di soño? I esaki ta bini for di Proverbionan seis, nuebe, kaminda ta bisa, Floho, te ki dia bo ta keda drumí? Ki dia lo bo lanta? I esaki ta un buki ku for di kabamentu di aña, e regalu aki, bo no sa kon grandi e ta. Un ratu ei nos amigu Edward ta drenta, e di ku mi, Regalá mi e yabi dje outo. Wèl, si mi gana e outo aki, e no ta mas grandi ku e buki aki ku kada dia di nobo ta duna mi algu pa mi para ketu. Primes, mi ta lesa mi Beibel tambe. Oki mi ta lesando Testamènt Nobo di nobo. Mi ta na Mateo shete awor aki kanando den e bida di Hesus. Ta kòrda ku na chikitu nos tata tabata bini na nos pia di kama i tabata lesa Beibel ku nos. Awe ami ta lesando e Beibel pa mi interpret'el den mi bida i mi komprondé hopi kos ku ta sosodé rondó di mi i rondó di boso. Pasobra mi tin mester di e palabra ei tur dia. I e regalo aki ta mas grandi ku e outo. Mi tin ku atmití. I meimei di esun ku tabata buska kiko mi regalá Gerrit ku Cecily. Wèl, el a sabi di duna nos e buki aki. Un buki interesante, kada dia mas sabio, reflexiones de inspiracion i sabiduria. I awe, manera mi a kabi lesa, e mensahe ta, Levántate, lanta for di soño. Suerte mi amigo. Ha? Dia nuebe di aprel awor. Shonnan, esei ta algo ku mi kier a trese dilanti, mi ta bai purba hasi esaki kada bia ku nos tin un programa share e palabra di e dia ku mi a haña atrabes di e nechi buki aki. I awe. Drentando den e programa awe un dia kaminda atrobe e team di MFK t'ei presente kinanan na Saliña specialmente pa yuda bo. Magina bo Dòkter Dorothy Yanga di Banda Bou ku ta run e práktika di Dòkter Medenfes, e mes ta kinanan den sede ta yuda kada kliente ku ta rankando na lòt awor aki. Ami lo bisa bo bin mesora bo puntr'el ki falta bo kurpa, e ta salí bo gratis. Kumprando bo lòt bo ta bisa un dòkter mi tin un doló kinanan homber. Bo ta wak mi un ratu? Mi tin sigur komo bon dòkter e tin su atashé huntu kuné ku tur su kosnan pa e por saminá bo mesora. Esaki ta MFK, Movementu Futuro Kòrsou. Un organisashon polítiko ku ta drei kompletamente otro for di tur otro i ku e intenshon di sigui transformá di paden bai pafó di e mihó manera nos tur por aportá pa e mihó Kòrsou ku nos tur ta deseá. Awe mi ke manda palabranan un bia mas di sosten, di forsa na famia Zevenhuizen ku ayera a pèrdè nan yu. Nan yu Sadiro, ku probablemente meinta ora el a bandoná su kas, ni su mama, ni su tata, ni su otro familiarnan nunka por a pensa ku lo tabata e último bia ku nan a wak e na bida. I mi ta bolbe ripití, Don Eric, papa di Sadiro, ku di kurason nos ta hinka bo den nos orashon, Pa asina yuda trese pas i trankilidat den boso kurason. Ami no ke maginá mi e doló ku bo ta sinti komo tata ora bo pèrdè bo yu hòmber. Suerte, mi amigu. E kòki lo ta un sintimentu di doló inkonsolabel, shona. I p'esei mi ta pidi bosan nos tur duna famia Zevenhuizen ku a pèrdè nan yu ayera, bosan hinke nan den boso orashon. E famia aki mester di nos sosten. I mesun kos ku tur e otronan ku a pèrdè nan yu durante e aña aki, aña pasá, dos aña pasá. Nos ta hinka boso den nos orashon p'e pèrdida ku bo santi, p'e doló inkonsolabel ku bo tin den bo kurason. Pero ayera sigur e atrako brutal, brutal, ku tabata tin ayanan na Free Zone Airport i ku a duna sigur komo un di e resultadonan pèrdida di yònkuman aki, Sadiro, ku a pèrdè su bida. Ta spera ku nan haña e famia por haña e trankilidat ei den nan kurason. Difísil, hopi difísil. Nos ta kombibí i nos ta hasi un yamado, kada un di nos. No opstante nos no konosé Eric, nos no konosé Sadiro, nos konosé henter e famia. Nos ta hinka nan den nos orashon. Nos ta duna e próhimo ei e bon pensamentu di konsolashon ku nos lo ora na nos Dios pa nan komo tatanan, nan komo ruman, nan komo tanta, tanta, tio, por haña e trankilidat ei den nan kurason. Pèrdida di nan ser kerí. Señor Muller tambe, di Avila Beach Hotel. Papa Muller a bai laga e mundu ayer anochi. Un pionero den turismo, sigur. Doño i esun ku a originá awe lokual nos konosé komo Avila Beach Hotel. Tambe na nan famianan. Forsa e mensahe di konsolashon p'e pèrdida. Di nan tata, e ser kerí. I na tur e trahadornan, kuminsá ku Avila Beach Hotel ta un hotel ku ta drei den un núkleo hopi será. Trahadornan ku ta traha ku e famia aki di un forma hopi yegá. So ta asina e hotel a sta, chikitu den un grupo masha masha chikitu i a ekspandé i bira lokual awe nos konosé ayanan n'e kosta zùit di Kòrsou, drentando kuminsamentu di Penstraat. Forsa tambe n'e famianan i nos ta rekonosé sigur ku Papa Muller ta un di e pioneronan pa turismo di Kòrsou sigur i ku a duna su kontribushon en grande i lo sigui dun'el pasobra frutanan di su trabou Kòrsou lo disfrutá pa semper di nan. Forsa tambe n'e famianan aki. Shornan mañan Dia Internashonal di e Hende Muhé. A mi tira un pik riba den e buki kiko ta bisa mañan, Estacas imaginarias. Abatidas del polvo está mi alma. Vivifícame segun tu palabra. A mi tin duda ku mañan e palabra dje buki, e palabranan sabio relatá bek for di The Holy Bible, e Biblia, lo duna nos e palabra tambe pa locual nos lo celebra mañan internacionalmente Dia di Hende Muhe. Dorothy, bo tin un palabra aki? Con cu bay bin? Ah, Chris, laga nos abri un mic aki pa nos dokter. E ta man liber un rato aki. Hendenan drentando, sali drenta, bay bin cu lotnan. Pero mañan Dia Internacional di Hende Muhe y mi ta sigur cu di un manera of otro mañan den e spotlight ey cu mundialmente tur hende muhe ta wordo hinca, nos lo sabi di reflexiona, so ta esey ta e cos, reflexiona, mic ta sende? Si, reflexiona, Dorothy, mañan Dia Internacional di Hende Muhe, cua bo lo comparti como, con cu bay bin un profesional, un dokter, un medico? Prepará pa yuda nos. Síntomanan, mi ta bisa mi tin doló akinan, anto ervaring, ervaring ta siña nos ku bosan sa kaba kiko falta nos kurpa òf bo tin e indikashon fuerte kiko falta nos kurpa. Bon ya, berdedat. Bon dia. Bon dia tur hende, bon dia oyentenan tur, bon dia Gerrit. Ervaring, e hecho ku despues ta tantu aña bo ta traha, bo ta mira un hende na su kara i bo por studia, bo por Dios a duna mi e. Ta nos bisa e don di por reconoce kico ta e carga di e persona. Pero pa nos ban bek riba e pregunta cu bo a puntra mi di dia di hende muhe pa mañana cu Dios ke. Dia di hende muhe ta un dia cu den mi concepto awe awendia nos ta duna hopi nos ta duna hopi atencion na dia di hende muhe, nos ta duna elogio na e hende muhe, na e ser muhe. Kiko ta su balor den e bida aki, riba e mundu aki. Pero mi ta kere ta momento ku nos hende muhé tambe mester para ketu i yama danki na nos Tata Todopoderoso na tur loke ku El a duna nos, na tur e sabiduria ku El a duna nos i tur e toolsnan ku El a duna nos pa nos por draai number uno nos famia i number dos tur loke ku ta rondó di nos. Kada bia di nobo mi ta kere esaki tin di haber ku madurashon. Tur aña di nobo mi ta realisá bia mas kon bendibushoná mi ta komo hende i mi ta gradisí Dios ku mi ta hende muhé. Komo hóben mi ta kòrda mi ta ta pidi pa mi ta mucha hòmber ya mi por tin derecho di hasi mas kos, pero. So mundu no ta trata nos igual, a? Juist. Pero aktualmente. Anto ta juist esei mi kier a puntra bo, Dorothy. Dia bo tabata studia komo hende muhé tabata ta un un. Bataya mas fuerte pa komo hende muhé por logra bira e dòkter? Òf by nature nan tabata konsiderá ku lo bo fail promé ku e mucha hòmber tambe studiando den mesun aña ku bo medisina? No, den mi temporada ya kaba a yega e kaminda ku bo ta mira ku estudio di dòkter tabata algu ku nan tabata yama soft pa mucha muhé. Anto bo ta mira ku no tin hopi mucha no tin e hende hòmbernan tabata ménos ku e estudio. Pero e kek ta bini na momento ku bo bai bai spesialisá. Momento ku bo spesialisá tin sierto spesialismo ku Fe ora ku bo ta hende muhé e chèns pa bo yega na haña un chèns pa studia li ta bira mas chikitu. Antes ei tabata un di mi frustrashonnan pasobra kon mi no sa e protest fe chikitu ku mi ke hasi tur kos ku hende hòmber tambe ke hasi. Na sierto momento ku mi ker a bira un sirujano tabata mi promé teater nan a tik mi op de vinger bisa hey pa bo ta un sirujano ortopédico hende hòmber ya si awor mi ke bira un ortopédico. Ora ku mi a bisa mi ke bira un ortopédico. Un di e ortopédiconan hopi konosí na Kòrsou, bon bròder di mi ke tu bai, el a bisa mi, Luister, bo no tin forsa di zag ora bo ku zag wesu, bo mester un karpinté. Mi ta kere, so what, mi mester por. Pero bo ta mira ku inderdat esei ta un drempel i te ainda tin sierto spesialismo ku bo paga tinu bo no tin hende muhé den nan. Ta pa motibu ku nan ta wòrdu. Sí, ta drempelnan ku ta e hende hòmber so por superá nan. Sí. Sierto spesialismo un hende muhé no ta supos di ta lantá tantu ora asina pa dia. Tin di nan ku bo tin ku asta firma ku bo no ta mag haña yu ni sali na estado durante di bo estudio. Ja, sí, sí. Bo ta komprendé ke men di e e e. Pero e hende muhé, e hende muhé tin e trabou ei. Dios a dunele e trabou tambe di karga e yu, nos yunan, e nuebe luna largunan den su barika. I na final di dia bo ta weta ku hende muhé su ròl tur dia ta esun di tene e famia den union. Si bo wak bon, e hende muhé su ròl ta unifiká, anto e tata su ròl ta bendishoná. I e tata su ròl tambe por ta di maldishoná. Ta p'esei, ora bo no tin e bendishon di bo tata, hopi bia tin tin sierto kosnan ta kana robes den bo bida. Bo tin ku buska e bendishon ei di bo tata. Pero awe mañan, Dorothy, e hende muhé ta sentral mundialmente, anto Dia Internashonal di Hende Muhé mi ta kere ta keda semper un proseso di emansipashon, ku tur dia di nobo ta wòrdu butá den lus, den perspektiva, e desventahanan ku hende muhé ainda awe den siglo bintiun tin ante e humanidat ku hende hòmber. Pero tòg mi ta bolbe bin ariba ku mi ke rekordá nos hende muhénan pa nan por fabor ser gradesido pa loke ku nan tin i un tip ku mi tin ta duna Hopi aña kaba na tur hende muhé, nos hopi hende muhénan soltero, mamanan soltero, no maldishoná tata, tatanan di boso yunan. E maldishon ei ku bo ta duna e tata òf e tatanan di boso yu, no matter kiko a pasá ku e persona ei, e ta sigui kore den bo género. Sí, shete generashon. Asina ta ku bendishon'é. Nunka stroba bo yunan di stima nan tata, laga nan stima nan tata i abo ke hende tin un keskes ku boso no ta tin ku otro mas, ok, pero nunka para meimei di tata i su yu. Laga e yu bai si ku tata i laga tata tin posibilidat di dir ku su yu. Esei ta algu ku atrobe di dia i dia bo ta mira atrobe kuantu bendishon esei ta trese ora un hende muhé tene kuenta ku esei. Amen. Shonnan, ambu, Dòkter Dorothy Janga ta manera ta duna mi impreshon ku e ta dip den su palabra tambe di Dios tur dia, anto no ta simplemente e kurashon físiko e pone abo, pero e pone abo pa duna un kos ei bèrdat. Anto bèrdat mañan ta e dia ku ta buta hende muhé mundialmente sentral, pero mi ta kere na final di dia tambe ta e momento Pa nos tur reflekshoná kiko ta e kos ku nos komo hende muhé ta hasi robes i di otro banda kon nos ta mehorá nos ròl mihó den e humanidat. Pasobra ta pruebá kaba, no sientífikamente, pero pruebá físikamente ku tin mas hende muhé na mundu ku tin hende hòmber. I nan ta bisa, ora bo ke kambia mundu, mobilisá e hende muhénan. Aktivá un hende muhé, anto djenanan e kos ta keda Spin off. Duna un bon splikashon di kon bo ke motiv'é. Sí, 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 E sí, momento ku bo bo a vive, splik'é bon pakiko. Ke komprendé bo, ayo. Danki, danki, danki. Dorothy, danki pa bo aporte tambe. Dorothy ta bai bek na su puesto pasobra hendenan ta sigui drenta akinan na esa liña. Shownan, skucha e spot un ratu. Nos ta mei mei di un programa live akinan for di Saliña, Lindberghweg, banda di Studio 99. E outonan ta pará dilanti sede di MFK. Ofisinanan di MFK awe nos ta ite ku un or di mèrdia, spesialmente pa abo por bin kumpra bo lòt. Shownan a te specialnan, nan ta den kaba bo den, kuater lòt, ora bo kumpra, ora bo kumpra un lòt, sinku euro. Pero ku bo kumpra kuater lòt, bo lo ta supos di paga 20 florin. Pero bo ta haña un deskuento, 15 florin. Shete lòt, shete lòt, bo ta paga 35 florin, bo ta paga 25 florin. Anto 10 lòtnan, ora bo ranka nan, ke men, e kòki ta pa motivá bo, si bo ke ranka mas lòt, bo ta haña un deskuento adishonal. 10 lòt, bo no ta paga 50 florin, bo ta paga 35 florin. E specialnan aki ta den. Aki 32 dia e autonan ta bai. E úniko manera pa bo bai ku un di e dos autonan, Edward van Heyningen, un bia mas, bo a drenta hoy bo kier a bai ku e yabi, e úniko manera ta dor di kumpra bo lòt. Bo ta invertí sinku florin, e brièchi, premio number un, ta e number di e lòt ku bo tin, esei ke men ku bo a gana e Volax C30 Grade One. Awor, si bo lòt no a gana e promé premio, pero e number a gana e di dos premio, esei ke men ku bo tin i bo ta e ganadó di e mini SUV blou ku ta pará dilanti sede di MFK. Skuch'é, djis bòt. Den 2015 ta shete outo, no sinku, pero shete outo pa abo probechá. MFK ta sigui brinda bo e oportunidat pa gana dos outo pa sinku florin. Hera Michi ku e meme. Sí sí, pa sinku florin gana un outo sedan kuater porta Great Wall Volex òf di dos premio un Great Wall Mini SUV M4 nobo nobo. Nuebe di aprel próksimo. Nada no a kambia. Yega na sede di MFK i skohe bo lòtnan. Puntra p'e diferente specialnan i bo ta den wega. MFK den 2015 ta bai hasi abo un felis ganador. Bo mesa ta den ta konta. Sorteo 9 di aprel 2015 riba Brièchi Nashonal di Kòrsou. Dos chèns pa gana un di e dos outonan pa sinku florin soso. Un pa bo, un p'e, asina bo ta gan'é. Un pa bo, un p'e, asina bo ta gan'é. I asina e pueblo di Kòrsou, anto nos ta papia di señor Edward hoy, Edward, e dòkter a kobra bo 20 euro pa kuater lòt. Bo por bin bin tuma un lòt mas pasobra kuater lòt lo tabata eigenlijk di sinku florin. Dus tin un lòt gratis ku bo ta suppose di haña òf eigenlijk un deskuento riba bo kuater lòtnan, pero dor ku bo paga 20 euro ranka un lòt mas, dus bo ta riba kaya serka di Saliña. Bira un ratu, drop in, ranka bo di sinku lòt. No sa nunka, t'esei por ta ta juist e premio ganadó. Shownan, awe, manera bo bo mes por a kabi tende, nos ta kinan na Saliña spesialmente pa boso te ku un or di mèrdia pa asina nos por duna bo e oportunidat di por ranka bo lòt i asina bo tambe ta partisipe na e fundraising di 9 di april 2015 ora kaminda e dos outonan bunita para akifonan abo lo por ta un felis ganador di un di e dos outonan aki. Shownan, e siman aki siman di reunionnan di Parlamento, djaluna Curaçao Airport Holding, nan no ta reunionnan publico, nan ta reunionnan di Comision Central. Entre otro un di nan tambe ku MFK a pidi, Movimento Futuro Kòrsou a pidi, frakshon di MFK a pidi basta dia pasá, pero manera bo san sa agenda di Staten ta kana lat, manera semper durante e ultimo 26 lunanan aki, anto nunka e presidente no ta yamando e reunionnan dentro di 14 dia. Djaluna Curaçao Airport Holding, yamá dor di segun mi ta par i man. Pero djamas nos no tin fefek, shonnan, manera bo san sa, e gobierno aki. Exito, mi amigo. Bo tin e? Kla e ta? Un di nan ta kla. E, no, e meneer, mi ta kere tin, e por tin un di nan, shonnan. No perde speransa, tin un auto mas, pasobra esei tambe ta e kos, no? Tin dos auto. Ke men dos famia por bira ganadó di un di e dos autonan. Sí, Heramichi, pues man. E blou mi ta bai duna sigur sigur. E blou. Algo straño no, tur hende nan gusta e mini SUV mas tanto ke auto prome premio. Aki den nan siman pasa ta tin bringamentu, esun di no ta su mama ta e gané, e otro di no e ta e gané pa e regalá su yu muhé. Nan tabata bringa p'e auto, e mini SUV M cuater ku aparentemente ta birando un di e autonan mas popular den tur e modelonan ku Great Wall awe tin ayanan na Star Motors. Un saludo tambe na henter e famia di Star Motors ku ta e kas ku ta provee nos kaminda nos ta kumprando nos autonan Great Wall, kaminda nan tin marka Haima, Great Wall i tambe Peugeot. Star Motors NV, señor Jose Correa, un homber trahadó, en todo caso e palabra djawe levántate no ta apliká na e. Ta un homber ku tin años ta traha, el a kuminsá segun mi ku Star Motors Car Rental, despues a bin Star Motors Lease i awor aki tin su agensia di outo ku tres marka importante, den e kaso aki un di nan ku nos ta usando i den e di dos fundraising sigur un di su markanan tambe lo drenta komo un di e markanan di outo ku lo bo por gana akinan atrabes di e sorteo di 27 di ougùstùs 2015. Shònan, 27 di ougùstùs nos tin mas outo, nos ta bai tin e promé premio ta bai ta un SUV, shònan, un full SUV komo e promé premio, un Haima S5, shònan. Un outo full ekipá, hòmber, mawake, chulo, great, shònan. I asina aki MFK ta sigui evolushoná su fundraisingnan kada bes ku premionan ku ta duna nos e e oportunidat di por gana meimei di e situashon difísil ku nos ta bibando, e ekonomia stanká aki ku nos ta bibando den dje, tòg e oportunidat di por trese e alegria ei den boso kas ku apenas un invershon di 5 florin. Shonnan Fefek, tema djamars awor, frakshon di MFK, e skol di fishi, e úniko skol di fishi ku a sobra despues ku gobièrnunan di turno den pasado a eliminá lokual nos tabata konosé komo LTS. Boso ta kòrda LTS? Wèl, el a disparsé. Huntu kuné a disparsé tambe e e manera pa rekonosé den nos hóbennan e oportunidat ei, e mannan produktivo ei ku nos tabata rekonosé atrabes di e desaroyo tékniko den un lagere skol, lagere technische school, kaminda tabata rekonosé e abilidatnan aki. Fèfèk, e último i e úniko skol di fishi i nos a tende kon wèlganan a wòrdu butá durante kuminsamentu di aña 2015 pasobra a drenta un opdracht di parti di e gobernashon aki pa kuminsá shutdown poko poko. Fèfèk. Anto, sí, bèrdat, pasobra nos a komprondé tambe ku e gobièrnu aki a disidí di prepará un plan, un plan kaminda ku nan ta bai traha riba un oprichting di un Nationale Ambachtsschool Nieuwestein. Ke men e proseso di eliminá departamentonan den Fèfèk, kuminsá manda hende kas den Fèfèk, trahadornan, edukadornan, a kuminsá den kuminsamentu di aña, ta esaki a kondusí na un wèlga. Un wèlga kaminda mas di 400 studiante wòrdu perhudiká pasobra na final di dia e maestronan aki si no tin klaridat anto e direktor ta drenta den medionan di prensa i kuminsá divulgá na novèmber 2014 kon informashon ku e edukadornan en todo kaso no tabata tin, nan ta tin ku les'e den korant. Esaki a keda bou op, bou op te ora nos a yega na e klimaks di e wèlga kaminda di mes ta nos studiantenan, e hóbennan ta esunnan perhudiká. Esei a kondusí ku MFK, frakshon di MFK a disidí di habri e mikrofon pa asina nos tende di parti gerensha, bestuur di FFEC, nos tende nan banda i despues nos tende representante di trahadornan i tambe nan sindikato indiká na nos kiko ta pasando den FFEC. Bibando si ke realidat ku. E gobièrnu aki shete di yanüari den Konseho di Minister a disidí di presentá un plan pa shutdown FFEC i lanta un kos nobo. E kòke para bira manera un un malesa, eh. Adòrè un malesa, shutdown Sedreko, lanta kos nobo. Shutdown fundashon ku ta atendé ku SDK i tambe pisina di ref, lanta kos nobo. Awor aki. Si, sera ADC awor aki, shutdown ADC pa lanta un laboratorium nobo. Shutdown den e kaso di FEFEC pa lanta un kos nobo. Shownan, Gabinete Asjes den full swing i nan lo keda den full swing te na momento ku nos no disidí di lanta for di soño. Levántate! Pasobra shownan awe weta. Affaire PNP Balborda Humphrey Davelaar. Bo sa ke esaki ta? Konsekuensia di un demokrasia ku ta permití un partido pèrdèdó ku apenas un asiento ku no a logra akapará mas di 5% di aseptashon dje komunidat aki, pero ku sinembargo ta yama su mes parti di gobièrnu. Anto ora bo ta parti di gobièrnu bou di e sirkunstanshanan straño aki i bo ta partisipá na modelonan di gobernashon ku nunka nos no a konosé, manera esun di, kon yama e? Taken gabinet. Ata bo taken gabinet aki. Ata bo minister profeshonal, shonnan. Bo sa ke ku e tapenan di 26 luna pasá? Bo sa ke Google e videonan di notisia ora Humphrey Davelaar tabata presentando Earl Balborda komo su minister di e kartera VVRP, Verkeer en Vervoer? Bo sa ta kòrda? Bo sa ta kòrda ku kuantu jeitu i kuantu Glorifikashon a presentá e profeshonal Earl Balborda komo e minister di e tolda bèrdè ku a kabi pèrdè elekshon, pero ku tòg a logra forma un koalishon ku un asiento hòrtá. Nan a sali bisa Earl Balborda ta bai kambia tur kos den seis luna pa un mihó Kòrsou. Shona Teki. 26 luna despues. Nan ku nan den otro tres grupo, eh. Earl Balborda, Partido Nashonal, Humphrey Davelaar. Nan ku nan den otro. Anto bo ta haña straño? Klaro ku no! E kos aki no ta straño. Esaki ta tipifiká e gobernashonnan ku nos a konosé e último 60 añanan, shonnan. Hendenan ku no haña voto, hendenan ku a pèrdè elekshon, pero sinembargo meinta nan ta goberná bo pais. Ku kua plan? E plan ku bo a rechas'é den elekshon, pero el a subi e plan tòg riba mesa, el a drenta bin goberná. Te ora nan a clash ku otro, anto awor tur puyitu ta kuminsá sali pa hustifiká dikon ami ta aktuando korekto, dikon abo ta aktuando robes. Anto esun ku ta robes ta bisa bo, abo ta esun ku ta aktuando korekto. E ta esun ku ta aktuando korekto, no esun otro ta esun ku ta aktuando robes. Ke men? Awe, un bia mas, ta e situashon di e demokrasia polítiko ku nos ta bibando shonnan kaminda abo, abo, komo pueblo, bo eskoho, bo desishon. Mas Edrey? Ha? Reforma shonnan. Úniko solushon. Úniko solushon shonnan, reforma. Nunka mas den bo historia di bo pais bo no por permití hendenan ku bo no a vota p'e, hendenan ku no a gana elekshon ta goberná bo, ta tuma desishon pa bo den bo pais. Esei ta e kos ku nos ta bibando. Nos ta bibando efektonan di un demokrasia ku no ta funshoná. No ta funshoná. Mi no ke tende nan papia i diskutí. Pueblo no ta interesá den e problemanan interno di un partido polítiko. Nan ta interesá pa nan problemanan ta riba mesa i ta wòrdu atendé. I no ta sosodiendo. Pasobra, shonnan, no lubidá, ta awe e pleito start entre e lider polítiko. Ku e minister. Ta lunas largu e koe tin ta sosodé. Anto bo sa sa ki esei ke men? Esei ke men ku e efekto di nan bringamentunan interno a bin ta afektá bo sin abo sa. Sin abo sa. Pero laga mi splika bo e kos mas esenshal. Earl Balborda, si e tabata tin e sosten moral di un pueblo, e kos aki nunka no lo por a sosodé. Si e lider polítiko tabata ta di un partido ku a gana ku aseptashon di pueblo pa e goberná, e kos aki nunka no lo a sosodé. Pasobra na promé lugá e minister lo a respetá su lider. E organisashon lo a respetá su lider. I shownan ta basta, no? Ku organisashonnan polítiko ku ta buska un kara nèchi òf e mihó ku nan tin pará den nan rei, den nan filanan den momento ei, pa bai un elekshon, pèrdè, pero siguientemente tòg ta forma parti di gobièrnu. Esaki tin efekto. E partido a pèrdè elekshon. Pero dor ke tin un asiento e ta yabi pa e gobernashon ku bo tin. E lider politiko no ta karga sosten di su tolda bèrdè. Bo ta wet'ele, e no ta karg'ele. Nan a us'ele p'e trese resultado aden, anto su siguiente meinta ta tin pleitu. Number tres a sali bai for di partido, number tres a rabia pasobra no ta e nan hasi minister, no ta bèrdat? Ha? Number tres a rabia pasobra nan no hasié minister. Nan a bin ku minister djafó, Earl Balborda, nan a but'é riba un pedestal. El a drenta den gabinete Hodge, nan a yam'el e gabinete ku ta bai solushoná tur problema. Dikon? Pasobra e profeshonal ta goberná mihó ku e polítiko. Wèl, ate aki. Ate profeshonalnan ta gobernando bo. Ate polítiko ku tin apenas ocho shen voto gobernando bo pais komo promé minister. Shownan, no ta un sekreto. No tuma esaki komo un primisia. Ivar Asjes ta preparando direkteurschap di Reda Sosial pa ora gobièrnu kai e bira e direktor nobo di Reda Sosial. El a pidi Herman George, wanta! Wanta, pasobra Herman George a entregá su kart di retiro for di aña pasá. Mi por haña un bòter di awa, por fabor, di Lover, sin Florida? Shownan, Herman George a entregá su retiro for di aña pasá. Ivar Asjes di kuné, Pending, meneer, pending. No move for di e stul ei, pasobra t'ami ta bin einan. El a manda mas di dies miyon florin pa Reda Sosial. Bo sa sa dikon? Pasobra el a bu kuminsá el a kuminsá duna e baka kuminda p'e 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 hincha, p'e tin karni. Shonnan, Reda Sosial a haña supsidionan ku nunka Reda Sosial no a mira den e último dies añanan. Dikon? Pasobra shonnan, Reda Sosial ta e laste plek rust ku boso Prome Minister Ivar Asjes ta bai na momento ku tin un kaida di gobierno. Sí, shownan, subi riba sbtno dot org, lesa e advies di werving en selectie ku a kuminsá, pero nos tin informashon ku Ivar Asjes ta kana ku e doshei di reda sosial bou di su brasa. E ta slèk ni aki ni aya, pasobra shownan e ta bai e ministerio di BPD kaminda su lider polítiko defuntu a regla un puesto p'e, no, e ke bai bira direkteur di reda sosial. Anto shownan te sa ki te kosnan ku bo ta haña di hendenan ku no tin sosten di abo komo komunidat, abo komo pueblo. pa goberná, ku na final di dia tur dia di nobo ta nan interesnan ta riba mesa i no esun di abo. Ante diferensha i ta kambia na momento ku ora abo haña un gobièrnu, abo haña un promé minister skohé dor di bo, el a gana dor di bo sosten i finalmente ta goberná, anto e tin un sentido di responsabilidat bèk ku abo. E tin un sentido di kompromiso bèk ku abo. Anto dor ku el a lanta. Levántate, dor ku el a lanta i traha pa abo ta konvensí ku su palabra di akshonnan ku e ta bai ehekutá mañan ora e ta goberná, te kosnan ku bo ta bo kere ta dje. Meneer, suerte! E autonan tin fo, nan ta di bèrdat, nan no ta di karton, e yabinan ta kinan. Bo por buska e nuebe di aprel pa dos ora i mei di merdia. Bo por pasa buska bo auto. Si, si. Shownan, hende nan ta sigui drenta sede di MFK pasobra nuebe di aprel awor abo ta bai ta felis ganador di un di autonan. E uniko kos ku bo tin ku hasi ta invertí sinku florin, kumpra bo lòt pa bo soña ku bo lo gana e auto. Manera mi ta bisa awe. E úniko garantia ku bo tin ku bo ta wòrdu goberná ku bo agenda di bo problemanan di bo komunidat riba mesa i ta wòrdu atendé ta dor di tin un proseso demokrátiko kaminda abo por elegí bo promé minister. Abo tin un proseso demokrátiko kaminda hendenan ku ta kue asiento pa tumba gobièrnu òf pa forma gobièrnu no ta alterá demokrasia di e pais aki. Awor aki m'a komprondé ku esun ku a hòrta asiento pa tumba gabinete Schotte ta bai yama Cleopa ku Humphrey Davelaar of all people shownan Humphrey Davelaar ku Eugène Cleopa den korte pa testiguá pa Dean Rozier. Uhum. Juist. Humphrey Davelaar. Ambo. Mi sa ta ki relashon nan tin pero aparentemente shownan dia pa dia bo ta komprondé ta kon e Lasonan di konspirashon tabata tin pa e gobièrnu a kai. Anto wak bon no? Ken tabata formadó di e gobièrnu nobonan? Formadó tabata ta un militante fuerte di Partido Nashonal di Pueblo. Te el a bira formadó, te el a forma e gobièrnu, awe bo ta weta kon e interesnan ta kana. Anto ta esaki e pèrdedó semper. Si e sa ku den e demokrasia tin un manera pa tumba gobièrnu, e ta tumba gobièrnu. Na Merka no, ora bo purba tumba Obama no, nan ta yama e koe treason. Nan ta yama e koe treason. Bo ta bezig ta alterá demokrasia di bo pais. Anto koe ta wòrdu konsiderá un krimen grandi. Ta esaki ta e kambionan den lei ku nos a bin trese. No trahamentu di lei di screening pa pueblo ta skohe un hòmber òf un muhé, anto su siguiente meinta un komishon di seis hende ke disidí si e hòmber ta apto pa ta promé minister sí òf nò. Ta esei hendenan ke hasi, shonnan. Awor aki tin henter un bululú, nos nan ta kòrda e parlamento di di dos dos tipi parlamento ta tin un ta reuní den penthouse di Van der Valk anto ta tin un ta reuní den salanan di reunion. Awor aki tin faktura, resibunan pa paga di e trabounan ku abogadonan a hasi ku nan ke bin awor aki pa nos aprobá nan pa nan paga nan. Awel, Americo Today a splika nan ayera den reunion di komishon Huishoudelijke Commissie absolutamente ku no. Nos no ta aprobá pa paga nada di e dòbel parlamento ku ta tin den pasado. Shonnan, nos tin ku trese reforma den nos demokrasia. Ta ki esaki ta? Dos parlamento, dos gobièrnu. Ta ki? Wak, shonnan, nos ta kompletamente for di òrdu, anto nos tin ku trese òrdu den nos demokrasia. Anto kòrda bon, e demokrasia no ta di mi. E demokrasia no ta di ningun partido polítiko. E demokrasia no ta di ningun promé minister. E demokrasia no ta di ningun èks promé minister. E demokrasia ta mes tantu di bo ke ta di mi. Pero ora e no ta funshoná, nos mester uni pa kambi'é eleshonnan. I ta p'esei bo voto, bo voto ta bai tin un balor importante. Bo deposit'ele den e man robes, e situacion aki lo perdura. Pero si bo deposit'ele den man di e liderazgo di Movemento Futuro Kòrsou, shonnan, nos ta prepará pa trese kambionan den bo demokrasia ku awe no ta funshoná. Anto i nan tin un diferensha, shonnan. Nan por papia kiko ku nan ke. di Movemento Futuro Kòrsou. E kambionan ku nos ta bin trese ta juist pa eliminá tur e modalidatnan ku nan, ku no ta gana ku aseptashon di pueblo, ta purba yega na poder despues ku ora abo papia e palabra kla di ken ta esnan ku bo ke pa goberná. Alex Rosario el a pèrdè elekshon shona, su partido no ta e partido mas grandi den e pais aki. Konsekuentemente e no ta e ganadó. Ate ta goberná? Minister di Ekonomia, Minister di Hustisia, kos ta bayendo bon pa bo? Kriminalidat? Awe, shonnan, nos tur sa unda ta pará. Mira ke a pasa ayera. Baranan di ora trobe un diskushon den nos pais. Famia Zevenhuizen ku ta pèrdè nan yu hòmber trahando pa e kompania Panamericano. Ken por a pensa ku e lo a sali su kas i nunka mas no lo a retorná? Desesperashon finansiero ekonómiko ku ta bibando den e pais aki ta kondusí gruponan mihó organisá ku kuerpo polisial pa aktuashonnan. E promé kaso di bara di oro a kaba na Rosi Koko. E di dos aki mi ta spera ku no. Apesar ku mi ta pidi p'e famia tin pas i trankilidat den nan kurason, pero nan ke wete kaso resolvé. Sin duda. Un parlamentario ta wòrdu matá. 20 luna despues te ainda bon tin resultado di lokual a sosodé i ken ta esnan ku a paga pa laga mat'é. Pasó ta fe dia unu. Fe dia ke kos a sosodé, tur hende sa ku ta paga a paga pa mat'el. Kua interes ta tin tras di e morto ei? Wak e. Wak kon e gobièrnunan a forma despues ku el a disparsé. Wak kiko nan no a hasi na su nòmber i semper el a kritiká E kosnan ku juist su mes gobièrnu di su mes partido ta efektuando komo desishonnan di goberashon. Su promé minister sintá awe su kasá ta traha den Banko Sentral. Shonnan, je bent alle gekheid op één stok. Pero asina aki si nos no a weta nunka shonnan. Nunka! Lei 80 binti. Unda ta? Asignatura di Pueblo Soberano, 80% dje kupo di trabounan ku tin den e pais mester ta den man di nos yu di Kòrsounan. Bo tin kartera di labor, sosiale zaken. Ke a pasa? Nada. Ba kambia minister tres bia. Josefa, Jean Marie, awor aki bo tin Larmonie. Ke a ke a kambia? Ke a pasa? Bo a primintí ku pueblo lo haña ekitidat den su kupo di trabounan ku tin den e pais. Ku lo bo ta na promé lugá komo e yu di e tera aki. Unda kos a keda? Nada! Kina a regla? Trabou pa nan kasá. Kina a regla? Sèn pa nan fundashon. Ki nan a hasi? Destruí Sedreko. Ki mas nan a hasi? Destruí SDK su fundashon. Awor nan a manda bisa, Mi ta laga Aqualectra buta beslag riba nan, paso nan no ta paga koriente. Pero, warda, wantá un ratu. Ken no ta paga koriente? Un fundashon di gobièrnu? Pero Sehos, ku ta un fundashon di un tersera, bon paga su debenan di belasting di mil añ? Lo un belasting ku nunka e paga pa su trahadornan. Ontvanger no tin e sèn. Konsekuentemente gobièrnu no haña den kaha di gobièrnu e sèn. Sehos a kit'é for di e trahador su salarisslip. El a retené keda kuné. Ba eksoner'é awe, ba firma un MOU sèptèmber 2013 bisande bon tin no di paga bèk. Nos a kabi haña sa ku gobièrnu a kabi paga e debe na banko di Sehos. Ba bai paga e debe di Tams tambe na banko? Ba bai paga e debe di Advent Ziekenhuis tambe na banko? Awor bo ta bisa SDK ku Sedreko nan ta responsabel pa paga e koriente di Aqualectra? Ora shonnan, bo sa kua sèn tin ku bin pa paga e sèn ku Sedreko i SDK debe? Esun di FDRS. Esun ku Glenn Sulvaran ku Malvina Cicilia a haña den e fundashon fantasma FDRS? Pasobra nan a sali kritiká ku George Jamaludin a manda 465 mil heldu pa Dividivi. Shonnan no brua a maishi kibrá ku zeti brek si. Pasobra Dividivi ta eksistí 40 aña. Ta un sentro di bario den área di Stenrijk ku Sherasil ku ta eksistí 40 aña. FDRS. Mi sa ken a brui'e. Mi sa ku el a wòrdu traha den Glenn Sulvaran su kas huntu ku Malvina Cecilia. Anto koalishon kompleto a sostené pa el haña mei miyon florin plus 1.3 miyon florin. 1.8 miyon florin ku a somentá ku pueblo di Kòrsou un sa unda el a bai. No straña bo ku bo ta haña Glenn Sulvaran sintá den un kamber den pleno elekshon ta traha chèk for di Fundashon FDRS pa duna abo regalo nèt den porta di elekshon. Manera partido par tabata hasi ku Fundashon Bon Bibienda ku e sèn di Briechi ku a keda den anto nan a duna nan fundashon mes 350 mil eldu pa den porta di elekshon di 27 di augustus 2010 nan a duna mamanan sosten pa nan yu ku ta bai kuminsá aña eskolar nobo. Korupshon. Bo sa ke papia di korupshon administrativo? Komo korupshon administrativo ta ora bo ta kohe sèn di pueblo, anto bo ta kana regal'é, logá ta e sèn ku abo mester a hinka bou di maneho responsabel den gobernashon pa e pueblo por haña satisfakshon. Ta esei ta gobernashon na drechi. Korupshon administrativo ta ora bo ta kohe sèn di pueblo hinka den un fundashon privá di bo pa bo gasta den porta di elekshon duna hende regalo. Kumprando e voto. Pueblo di Kòrsou keda pendiente pa 20 di mart 2015. Sí, e kaso den korte, Babel. Wartaal, so Babel den Biblia, lesa, ora hende, ser humano, pretendé ku nan ta bai traha un toren pa nan mes yega shelu, paso nan mester di e ser supremo pa yega shelu, Dios a manda su mensahe. Tur hende a kuminsá papia warda. Wak! 20 di mart 2015. Shona. Nan ta kere nan ta ataká un yu di Dios? Wak! Kosnan longa, anto mi ta kere e berpùtnan ku falta pa wòrdu destapá, esunnan ku danki na e kaso aki lo yega na lus di dia i na oido di abo komo pueblo. Korupshon administrativo, Shonnan, keda pendiente djamarsa awor, tende en todo kaso e problemanan ku tin atrobe den FEFEK, shonnan, pendiente pasobra no por un gobièrnu destruyendo praktikamente tur kos den e komunidat aki. Shonnan, un bia mas danki pa permití nos drenta den boso kas. Awe mensahe ta Lebántate, lanta for di soño shonnan. Bo a tende Chris? Move, move pasobra bo por keda drumí. Trabou, trabou i bienestar no ta yega pasun ku ta drumí wardando kosnan bon yega na bo. Nos tin ku traha i move. Shonnan, danki i te djamarsa awor nuebor di anochi un bia mas den nos programa Un Mion Kòrsou Ta Posibel. Pero mester bini Un reforma. Anto tende Djibi kant'ei. Djibi, ke tu bai 26 luna te ta yeta targa. Tende tur e kosnan e ta bisando boi. Tur e kosnan ku e ta bisando boi awe no ta sosodiendo den bo pais. Shornan, felis dia. Bon weekend. Nos situashon na Kòrsou por ta mihó. Bo bida Tambe por ta mihó, pasó un mihó Kòrsou ta posibel. Skucha nos tur djamars anochi di nueb'or pa dies'or, tur djaweps di och'or pa nueb'or i tur djasabra di och'or pa nueb'or di anochi riba Radio Mas 99.7 FM. Bo por mira e programa aki bibu online via ustream. TV strepi channel strepi Schotte Gerrit. Skucha i permití nos kompartí ku bo dikon un mihó Kòrsou ta posibel.